Cyclistes amateurs Alger. Nous sommes au 11e événement le 16 octobre 2015. رانا مع غاشي كبير الله يبارك. هاو بيبو مومونت دائما زعما يرمي في ثقيل la caméra. محمد الامين اللي كان ينطرينا معايا، علي تاع شراقه، هاوليك هذا تاع ميسوني الحق la dernière minute. Voilà votre honneur, votre majesté, votre loyauté, votre excellence, Abdelrahman Sahraoui, celui qui a fait le tour d'Algérie et le tour de Tunisie en vélo. يعطيكم الصحة. الخضرة ديري حالة. معاك يا الخضرة بال drapeau تاع الجزائر، حب الوطن، حب الرياضة، حب الدراجة، الله يبارك. معنا سيف الدين دوزيرالدا، الجماعة تاع ميسوني هامليك خلاص تفاهموا معنا، تفاهموا على راسنا. هامليك هادو جدد، هم جماعة جديدة. Voilà. السلام عليكم. عليكم السلام. On va démarrer tout de suite. ما نسينا حتى واحد. هيا. Bien sûr, Aziz Lagirwa, l'organisateur des 11 circuits، واللي يحب يجي مرحبا به، يعطيكم الصحة. On a pris le départ، هم الجماعة تاعنا. On est en groupe. Ça se passe très bien. والله غير عندنا غاشي كبير اليوم. Qui est arrivé en retard, mais il n'a pas abandonné la grande star du circuit, le meilleur du circuit, le meilleur des meilleurs. يعطيك الصحة نجيب، بارك الله فيك. اليوم معنا أسامة مرش ملايين. احنا ولا حاجة. مرحبا بأسامة، مرحبا بكم كامل، يعطيكم الصحة. راهم بعاد، راهم بعاد. صحيتو صحيح، خلاصو خلاصو. Séance d'entraînement. L'invité d'honneur. صحيت، on n'abandonne pas. أعطيك صح. هذاك ديالي هذا ديالو كوستا شوف. Reprise de la séance d'entraînement. هم لحقوا كاع l'équipe. L'équipe sportive ماشي l'équipe technique. هاو l'invité d'honneur ضرب 75 kilomètres à l'heure في الهبطة. آخر كلمة خويا نجيب. آخر كلمة والو، باقي ما استنيتونيش. جيت retard، ما لحقتش، خليني tranquille اليوم. Sprint هذاك اللي ضربتو 80 à l'heure و 75. 70 70، ما لحقتكمش، طرتو، ديماريتو على 2:30. لا، ديما 3. Monsieur صحراوي، votre honneur، votre excellence. فيكم على الجمعية هذه، يعني كما يقول لك راهي تزوجت، الله يبارك. راك تشوفهم كبروا. ورانا on est devenus famille، الله يبارك، des amis، famille، كلش. نديروا البيئه، ماشي نرمو كاع حوايجنا برا ولا لا، ناكلو dans un sachet، la poubelle directe، هذا باش ما يقولش الرياضيين معفنين خويا. Protection de l'environnement. ونتمنى كاع الشباب تكون عنده الغيره، صحاب السطلات الله يهديهم، ان شاء الله يقولوا كيما احنا ان شاء الله. امين امين. هاي هاي، اصلا نسير دقيقة ونمشي. Voilà une très grande équipe، الله يبارك، les rouleurs، les grimpeurs. كاع sérieux. كاع sérieux. Monsieur صحراوي بالعلم تاع الجزائر، الله يبارك، الله يبارك ليكم، ما شاء الله، dans un décor ما شاء الله، tout se passe bien، الحمد لله. ان شاء الله le retour كيف كيف. ان شاء الله. عندنا des côtes لازم نافرونتيوهم. Très bien، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. La fraternité، l'amitié entre les cyclistes، voilà، كي واحد يحبس كاع يحبسوا وكاع يعاونوه. Voilà، راكم تشوفوا، nous sommes tous mobilisés pour notre ami، pour notre frère. Voilà، عاونوا كامل حتى وين يدريها وكاع نروحوا، حنا كاع نسمعوا على طرفنا، حنا كاع نخدموا في الطابلة. C'est un petit groupe، c'est un grand groupe. Démontre pneus à terre. Ça fait plaisir والله، c'est magnifique. Même في الشدة ça fait plaisir. هذا هو le charme des cyclistes amateurs. Même في وقت المحنة et c'est un plaisir quand on est ensemble. Ils se sentent في الرحمة، سبحان الله، والله c'est magnifique. Même une crevaison نستنوها حنايا. Ça fait plaisir، يعطيكم الصحة. عطاوني كمية قد يعطيكم الصحة. هاي l'équipe هاي تاكل، جماعة ال jus، جماعة ال gaufrettes، جماعة les escalopes de dinde، ال poulet، ماشي جماعة الكاشير، ماشي جماعة الخبز والفرماج، هادو جماعة les protéines، هادوما les vrais cyclistes، les vrais cyclistes، les vrais sportifs amateurs، des grands cyclistes، des grands amateurs، الله يبارك، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. صحاب الطاقة، صحاب ال Red Bull، صحاب l'énergie، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، يعطيك نستعرف بكم. بارك الله فيك. صحاب التمر، صحاب اللبن، صحاب البروتين، هايلي هايلي. تاكلي الدجاجه. صحاب الدجاج، تاكلي الدجاجة، تاكل ال dinde، تاكل البقري، تاكل الكبش في العيدة، ماشي جماعة الكاشير وجماعة الفرماج. أشرب، أشرب. ماشي جماعة. أشرب. هايلك، الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ما شربتش، عطينا كاس. Les vrais sportifs cyclistes amateurs، والله غير ça fait plaisir. Ça s'est très bien passé. هاو le lac en face علينا، un décor de paradis، والله un décor magnifique، merveilleux. الله يجازيك. الشمس يتواسى. واش انت l'équipe technique، اهدر دوك، هايا اليك الكلام، هايا قاعد الجزائر راهي تشوف فيك. Le cyclisme algérien est en train de te voir. Si tu as une parole, tu l'as qu'à la dire maintenant ou à jamais. Ça y est. Voilà. Et t'embrasse tous les cyclistes amateurs. محمد لامين، بصحتك خويا. خويا وش بك ساكت نتايا؟ اهدر اهدر شوية اهدر. هاوليك حبيبنا هذا. C'était marqué. C'était marqué، والله c'est quelqu'un de très gentil. تعيش. عرفتو اليوم وتخلي في قلبي، premier jour تخلي في قلبي. ربي يخليك. Voilà. انت ما شاء الله. Notre grand frère سيف الدين de زيرالدا، بارك الله فيك، وان شاء الله تجينا كاع les circuits. هاوليك مسيو صحراوي، هاوي وجد خرجه طويله، هذا باش يشرب هكذا de France. Tour de France باين. جماعه، on démarre. وزيد en plus de ça، شكون اللي كانوا حاضرين؟ On démarre. مجاهد. صحة l'ambulance تاعنا. Les amis. صحيتو صحيتو. صحيت صحيت. Vous souhaite la bienvenue pour le prochain circuit. Soyez les bienvenus. هادو زوج الاخرين نديرو لهم courage باش يكملوا طلعة صعيبة شوية، surtout واحد جديد nouveau كدايا. بالعقل بالعقل. يا courage courage، ما قعدتش بزاف ما قعدتش. يعطيكم صحة. قعدوا ثلاثة finalement، راهم البارح حتى كاع وصلناهم، طالعين الباب حبة. واحد زوج ثلاثة الرابع. صحاب les VTT. صحة صحيتو courage ما قعدش. ثلاثة هاك مليح. Bon courage، هادو les trois derniers finalement صعيبة طلعة، لازم courage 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 ما قعدش. صحيت. يا les derniers ما كاش موراك. تاك الاول كي تقلب به موراك كاين يوم القيامة. راك هايل. انا في l'autoroute قريب نلحقوا لعين الله. حنا كيما بوبايسون OK. عزيز بابشروا champion du monde تاع الجزائر. صحيتو صحيتو. زير زير. صحيتو. Voilà. Nous avons fini un bon regroupement au grand vent à côté de la maison sauvage, à côté de la pompe à essence. والله غير ça s'est très bien passé. Il y a eu un rythme infernal في ال retour. جاونا des anciens professionnels, les anciens amateurs, les amateurs de très grand niveau avec des vélos carbone. والله غير ça a été un rythme magnifique, un rythme accéléré. والله غير كان تحبوا تجيو معنا مرحبا بكم. Les faibles مرحبا بكم، les forts مرحبا بكم، les moyens مرحبا بكم. المهم غاشي مليح، une bonne ambiance، le cyclisme à fond، le sport à fond. والله غير ça se passe très très bien و c'est un événement à refaire ان شاء الله. صحة Cyclistes Amateurs Alger, c'est le meilleur groupe sur la place d'Alger. C'est un groupe de regroupement de plusieurs petits groupes de cyclistes. Donc, c'est incontournable. C'est un événement qui est incontournable et qui est obligatoire pour tout cycliste amateur à Alger. Ne ratez pas cette occasion parce que vous allez rater grand chose. C'est un très grand événement, c'est une très grande manifestation, c'est un spectacle. Donc ne ratez pas. Venez avec nous les prochains circuits. راهم يجيونا من كاع الجوايع. Ne ratez pas cette occasion. يعطيكم الصحة. والسلام عليكم. راح راح راح. Vas-y, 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 vas-y. هيا الاول الاول هيا. Tu es le meilleur, allez. هلاك. C'est un malade. يا خرابي. علي نجيب. اللي معاه. سيو لحقوا عزيز، ما قدرناش نلحقوا عزيز، هاو بلا bête noire ما قدرناش نلحقوه difficilement. La bête noire, elle est imbattable. Même avec les vélos carbone, vous ne réussirez jamais à la battre. اللي يحب يسيي يزهرو يجي معايا. يتصل بالحصة. Les cyclistes amateurs، عزيز باشير. وشكرا على حسن المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله. وشكرا على حسن المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم وشكرا على حسن المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله. وشكرا على حسن المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله.